إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نرسول سمتك ودانتي بمها ديفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ade arkanul iman kamu garukunta mi silsila kuriya medani egotung malaike bekalonna imamu edarus kuriya medani ege baywa kata kurige darusuga bayang furai fawane egotung malaike bekalonna imamu muge terega alugonme nitung yakin ko kasawar kuranjehe kantattakeve ege bay kantattak kurige darusuga bayang kurai fawane den hame fadai ebekel nang imam ga terega argonme kitun kashawar kuranjehe anekkamaki qur'ana sunnatun sabitwa ebekelunga amal furutakan imam qur'ana sunnatun sabitwa ebekelunga amal furutakan imam Allah subhanahu wa ta'ala mikainatuga hingawa kantatta ebekelunga hawal kuraba sabe komme laylatul qadri wilereyga kuriyan oin aharuga kainatuga hingane kantatta Allah subhanahu wa ta'ala ebekalunga hawal kuraba sabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miraj ara wada jenne virega ekalega fana I wada gai malaike bekalunga galam fulutan heke adu ebekalunga Allah subhanahu wa ta'ala hawal kuraba kantatta liuwa adu ekalega fana adu essevi enkamun ebekalunga kantattaken hawal kuraifa ebawe algonmen nenge kantattabda svebewa egotun qur'ana sunnatun ebekalege amal fulu algonmen sabitu egen guri kantattakan ves algonmen imam wanjene egotun furtamyoti jibril alayhi salam ay emme maim emme muqarrab malaikata Allah emme muqarrab malaikata Allah ge emme maim malaikata ay jibril alayhi salam ay wahi ge malaikata Allah subhanahu wa ta'ala ge wahi basfuru ekalanda irada kuravvi farataka for koddeva malaikata amana itteri malaikate ekale fana sifa kuravva fani Allah subhanahu wa ta'ala amana itteri kamun nazala bihi ruhul amin e qur'ana gen wada gen nevi amana itteri ruheke bahi jibril alayhi salam egotan Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravva fani yahudin ekale fana tuhmat purima e yahudin emihun dawwa kuri Allah subhanahu wa ta'ala emme fahuge nabikan devvan jibril ge fana hawal kuravvi banu israil miya kare ekale fanu wahi khiyanat teriye ekale fanu wadagen banu ismail ge mi hakashe wahi ivvi ei emihun kuri dawwa batil dawwa ekale fana kuri tuhumaten ei ekam batil kuraguman Allah subhanahu wa ta'ala wani kitu qur'anuga jibril alayhi salam amana itteri kamun sifa kuravva jibril alayhi salam amana itteri kamun sifa kuravva Allah subhanahu wa ta'ala ge wahi ge malaikata Allah subhanahu wa ta'ala ekalange wahi bawala mandima uda warugada helume annakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kuravva fave adikitu qur'anuga sakaman ishara kuravva fave ehelumuge salagum huriha malaike bekalun heful netigen vetti wada ganna huriha malaike be ei kalaga wahi basru ei warugada echen ei
وحي بس فلا بهركم بيان بس كربافة لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Ibang Allah ke buruan farubade ki machabba wale bikam rawanama alek fana feni wadagati hai e farubada Allah birun kundi kundi begenda kundi kundi begenda kama Allah ke wahi bas pula ki es farugada icche Allah subhanahu wa ta'ala ye wahi bas pula ekalange bawala madima uda warugada helumen anna kama den huriha malaika bekalum hefu matigen betti wadaga nawani emme fulatama hefu arwa malaika taki ay Jibril alayhis salam එකලියෙන් ෆානන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එදි වඩිගන්නවා කම ඒ වහී කුරබ්බනි වහී කුරබුන් දෙන් තිබ්බරි මලායිකෙ බේකලන හේෆෝන් යන්නනේ එවකුතු හුරිහා මලායිකෙ බේකලුන් ජිබ්‍රීල් අලයිහිස්සලාම සුවාල කුරබ්බ මාසා කාල රබ්බුකුම් අල්ලාහ් වහී කුරවි කීකේ හේ මලායිකෙ බේකන සුවාල කුරවීමා එයින් එබ්බස් මලායිකෙ බේකන කම්බස් ජිබ්‍රීල් අලයිහිස්සලාම් අල්ලාහ් වහී කුරවි එච්චේ بيان المكذب جبريل عليه السلام جواب کا විදාළවන قال الحق حق بس කුලෙහම වහී කුරවි ඒ එකලෙන් ෆානන් අල්ලාහ් අමරු කුරබ්බා ෆේවනි මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කරන වඩායනතුමා එයින් ඉබ්දස් මලායිකෙන්තේ කලකම් දස් بيان المكذب الله سبحانه وتعالى ගේ වහී බස් කුල ඉහාලස් අමානා ඉතරබේ කඩේ ගලේවා الله سبحانه وتعالى وحي කුරබනි الله يسقفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله سبحانه وتعالى هو اختيار كروي ملائكة بيكلون تريم بس رسول بيكلو أدميستكون تريم بس ملائكة بيكلون تريم الله اختيار كروي إم اسم ملائكة كي جبريل عليه السلام الله وحي خاصة ملائكة أن آية الله رحي كروي نزل به الروح الأمين إبروانا بداغتي جبريل عليه السلام إنكم جبريل عليه السلام جا عمل فلو أهر من نجمة إجى هم يعمل فلو ده سهر من إمام من جين قبول القرآن جين أي جبريل عليه السلام جا عمل فلو أي كليك فانو جا خاص عمل فلو أي إنو كان تتبس إذا كليك فانو قرآن با الله سبحانه وتعالى أمر قرآن با في كم جوانما أمر قرآن با في كم جوانما أي نوح عليه السلام جا قوم جا ميستكم هلا وقرآن متكا وداعن نبي ملائكة ديكن جا تريجاوس جبريل جا فارهون نبي جبريل جا فارهون نبي أدي إرادة جبريل عليه السلام إكليك فان جاي بلون وفللي أولاه مايا إكليك فان جاي بلون أولاه مايا وفللي إسادوم جا رادة أما إفداين صالح عليه السلام جا قوم جا ميستكم أي سمود باغا جميهم එමීහුම් හලා කුල්ලෙෆුම් අබ්දස් වඩාගෙන නබි ජිබ්‍රීල් අලයිහිස්සලාම් එකලීෆාන වඩාගෙන එරහුගේ ෆරාතුග හුන්නවා අඩෙල් ලබ්බා ලැබ්වි එහිඟ එමීහුගේ මේත ෆඩාගෙන දියයි එකම ජිබ්‍රීල් අලයිහිස්සලාම් එනු ගන්ත තබස් කුරබ්වා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමරු කුරබි ගන්න තබස් කුරබ්වා එහෙන් නමරුස් එකලීගේ ෆාන හාස්ස වඩාගෙන වනි වහී ගේ කන්තත් දෙමති මීකායිල් අලයිහිස්සලාම් ميكائيل عليه السلام أي وارب السوما غسكها جي فيرفما حوال وهنوا ملائكة آئے اکلیفان الله حوال قرب بني اکلانگ إرادة قرب دمالك بلا تقين بس اتنتن وارب السو ادي ايگ زريان غسكو ادي باي رواية تاودوه ريزيقوغ غنتك حوال وهنوا ملائكة ميكائيل عليه السلام ما الله رسول الله عبد الله بن عباس يكتبين رواية جماني كليفان ودارواني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي الرعد ملك من الملائكة موكل بالسحاب معه مخاريق من نار يسوق بها السحاب حيث شاء الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ربني مي غوغوري مي جهاني اي ملائكة دي تلكو قربا خانك سبنو أن أدكي غوغوريك اي موكل بالسحاب بلا تکا حوالو نوا ملائکتا ہے بلا تکا حوالو نوا ملائکتا ہے معه مخارق من نار کلیفان کا ایک پلوگوے علیفانو کے ہم مشتک وے یسوق بها الصحابہ کلیفان اے ہم مشتکون اے بلا تک گندوے لاوم حیث شاء اللہ اللہ ارادہ قرب حسابا اللہ ارادہ قرب ترکا e vilata e kalen fano e hammoshtakun labbamun dabun gendaway
e hammushtakun e vilaaganuge jassawa adu yannani ei guguriga ado e guguriga adaki ei ekale faano e vilatahuge e hammushtakun jessewima anna aden ei vai far alifan besne kume vai far e nin alifan besmani kume ei alifanuge hammushtakak me jassawani alifanuge hammushta dembeti israfil alayhi salam ei taala fili fumelevuma hawalu hama malaikata israfil alayhi salam ekale fanan oti kaala fili fumale allah ge amru fula kale fan taala fili fumelevuma ko dun yegiya degenda devana fara fumelevuma fangi istakun alin dirgen tedugen anna ما الله رسول الله أبو هريرة كبير رواية ماني كلفان بداروني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث برفيه إن طرف صاحب السور منذ وكل به مستعد ينظر نحو العرش مخافة أن يؤمر قبل أن يرتد إليه طرفه حديث كرفني إن طرف صاحب السور منذ وكل به مستعد تعرف لفما حوال وفنوا ملائكة එකනේක ෆානුගේ ෆෙනුම් ලොලුගේ ෆෙනුම් ලෝෆුලුගේ ෆෙනුම් එහුන්නවනි තයාරට එකලේ ෆානුගේ ලෝෆුලුගේ ෆෙනුම් හොන තයාරට එකලේ ෆාන එකන් හවාලු විදුව හුසුර ෆෙරිනේ තාඩ ෆිලි ෆුමෙලෙ ෆුමා හවාලුවි හවාලුවේ වඩාගේ දුව හුසුර ෆෙරිගින් කලේ ෆාන හුන්නවනි තයාරට යන්දුරු නහවල් අරුෂි අරුෂාදි මාය බලහන් තවයි එකලේ ෆාන හුන්නවනි taala fili ekale faanaga angaful labbawage arushiya dimaya balattawage esfiya fuluga jassawanna esfiya fuluga jassawanna wakifege makhafatan an yu'mara qabla an yartadda ilayhi tarfu ei esfiya fulu jassawa labwafiya ekale faanaga lofulu huluwa levumuge kuriya allah ekale faana taala fili fumere vuma amuru kurabba faane kamude bira SVF jassan arshiyad ma bala hattawain kale fana hunnawani ei SV jasswa labwafiya lofulu hulwaden puge kuriya allah amuru kurum fana tibiru mirufulu akale fana lofulu SV jasswan arshiyad ma bala hattawain ka anna aynayhi kawkabani durriyani kale fana ge de lofulu vida vida inna de tarifada vida vida ore kale fana ge de lofulu vida vida hunna de tari padain vida vida ore mami israfil alayhi salam ekane faanuge hama ekane masakke pulakimi taala fili fumele pun ei israfil alayhi salamuge amalu fulu enkamun algonde menna me timi amalu fulu sabitu efa enkamun ni amalu fulonge sawon imam jene qabul kuran jehen demmeti malakul maut ekale faana nam fulu deifa evani ekale faanuge amalu fulan nispekko ekale faanuge amalu fulan nispekko ekale faana enam fulu deifa evani malakul maut ege mare ki maruge malaikata ekale faana ki maru hippawa malaikata adi ekale faana ehuga ekamuga bayaveri oda gannawa eheni hem malaike bekale takegaswe ei ekale faana ekuga ve malaikat bekan gede jamaat ei rahmatuge malaikat bekan ge jamaataka adi azabuge malaikat bekan ge jamaat hewlafa ni hegge furana hippewmattaka ekale faanga kuriya e rahmatuge malaikat bekan wadage enage bokoluge desakatam eturi wada gannawa e malakul maut wadaga tunga kuriya dem malakul maut wadagen enage bokoluge hutti wadagen fa enage furana hippawani hippewima den tibbe malaike bekanu e furana e bekanu ga ippoga wa kafuna kalla ola labwa ama ifadan nuba mihaje furana hikkewmat takaris emme furatam malakul maut wadaga tumme kuriya azabuge malaike bekanu wadagen enage bokoluge desatukan eturi wadagen nawane den malakul maut wadagen enu lafa mihaga furana wesipawa egotun ekale fana ekuga ekamuga bæveri wada gannawa malaiked dekalunge wafdeve kisi qur'an wallahu ikrabani qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un ale fana vidalware tiyabami unge maru hippawani malakul maut alladhi wukkila bikum ay tiyabami unge maru hippewma hawale wada gannawa hawale wada gannawa malaikata
ekan hawala kurawuna malaikata ei malakul maut Allah subhanahu wa ta'ala tiyabami hunge maru hippewmuge masakke puro hawala kurabbi malaikata ei malakul mautu thumma ila rabbikum turja'un den tiyabami hun e buri dan jeheni Allah ge hadratash den tiyabami hun e buri dan hoitanaki ei Allah ge hadrate amma ifaden Allah wahi kurabani malakul mauta etwa malaike bekalunge wafde wakama mi ayatul Allah bayan kurabani hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun Allah wahi kurabani tiyabami hun kure mihegge gatam mar hazir wa wagutuga tawaffatuhu rusuluna tiban Allah fonuvi malaike bekalung enaga furana hidbawane timan Allah enay gata fonuvi malaike bekalung enaga furana hippawanete wa hum la yufarritun adi e bekalung ekamaga farwa kudai nan kuralwanete ades qur'ane emiha ades qur'an e rangalu mi hekkamaga wiyas nubami hekkamaga wiyas ades qur'ana adi duniyage dos kodako bahatta innaha kalimatum huwa qailuha Allah wa kurabani ei hama komme mi hakos bunane ichke ei maran hazirwa ades qur'an adi fursate devare eula fami hekkamuga wanama ena e fursatan edeni enage he amal tan ituru kuruma adi enage ajo ituruma enage swarugege adi daraja tan matiberi uma wagotu koledden ei duniya oti huriyal stanaka swarugege daraja tan matiberi kureven ottana kiwe sama duniya narkain salamai pam masakke kurang ottana kiwe sama duniya e duniyen diyama hisabanga nimuni idha mata bunu adam inqata anhu amaluhu hisabanga nagedang pade hamawi ene nibunu wagotu kolo ediyai den oti natija den onna natija den ituru kure kan nonna amal taka den narkain salamai makura wen masakkates nonnane swarugege darakain matigere kurang kura wen masakkate wes den nonnane hisabanga ene Allah subhanahu wa ta'ala de ditang fali hamawegen ediyai engamo hama komme miyakos ades qur'ane wagut kole desh ekamak ebe kalumna Allah wala kulam bafa masakkat kul ei ebe kanunga hippula rahmu wadegen wagut kolenga be kalna kan nonnane deeta ei Allah ebe kalna amul kulam bafa danta ekamak ne be kalum farwa kuda yen kurabba wane kam nihayat be bayan karobani wa hum la yufarriqun ebe kalunga kamuga farwa kuda yen kurabbanete ei malaike bekalna ki ebe kaluna Allah hawala kurabba fawa masaktet kuda kuda onnama be sarwa kuda en kurabba hebe la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la ya'suna Allah ma amarahum ebe kaluna Allah amar kurabba fawa em riska makan ebe kalum uradi wada en kannawanete wa hum la Allah subhanahu wa ta'ala ebe kaluna kurabba fawa amuru fulang nama ebe kan hamal kurabba la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ebe kalna Allah amuru kurabba fawa gota ebe kalun amal kurabba ebe kalun ge hippula rahanu wadegen ebe kalun e ades kurami hayaka fursate non nana dewe kan ebe kalna amay kani Musa alayhis salam ekalege fan maru hippawam malaika tawada gen nabi malakul maut ekale fan maru hippawam wadaga to Musa alayhis salam ekale fan galo funuga jessei lofulu jessewi jessewu kalifan lofulu kalifan ga iplo bettuni lofulu hippaga gen kalifan Allah ga do tawada gen dannawani Allah marhumang ede mi hek ga taka nonati man kalifan ti fono biye eiden Allah subhanahu wa ta'ala mi marfulo ei Allah ge niya ei den Allah wane kamalakul maut fonu bani Musa alayhis salam hariha malakul maut bidawani Musa ge fanan dannaware kalifan ge istarifulu ga ingalu ware aipluge darhak wanna istariga adadan Allah kale fanan umur debba ehem midar washa eiden Allah ge amru fulo Allah ge niya ei den enomi haku saadu tuwa kannen enomi haka las kollem ikamaka Musa alayhis salam ge furana fulo hama ebagu tu gendevi ei Musa alayhis salam ge arihem malakul maut wadayagen eba ka denne unu Musa ge fanu idalwani den e fahuga otikon kavetto anaki estafige adadu hama wima den oti kon kametto malakul maut idalu den gutenek sama mare den oti enek sama mangume
දැන් මූසා ගහන විදාලන දැන් කොන්න කුත්තම් ජේසිය ති මාරවන් නූන් තෝයේ එහෙම මිහාරු කුරාන ගෙන්දවාශ එන්කම මලකුල් මෞත් මිකම හවාලේ වඩාගෙන හොන්නවනි ඉකලේ ෆානන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බාර වෙල්වා ෆවේ එව්වගු තෙග්ග එතම් මිතනු නිස්තහුන්ගේ ෆුරාන හිප්පෙවම ඒ මලායිකතුන් අල්ලාහ් දෙවවා ෆවා බාරක් එව්වගු තෙග්ග එතත් තනෙග්ග වුමුගේ බා එව්වගු තෙග්ග එතත් තනෙග්ග වුමුගේ බාරෝ ඒ මලායිකත් බේකන අල්ලාහ් දෙවවා ෆවා බාරේ අහලන ගතරෙන් එබුස් ඉන්සානකන් අල්ලාහ් දෙවවා ෆවා බාරේ නෝන් අයිකි එහෙන් නමස් බය ශිර්කුගේ අකීදාගේ අහලුවරින් එමිහුන් වලීවරින්ගේ ගොතුග දෙකේ මීහුන්නා මේ දුග එසද බයෙන් අපීදා තහුරේ එමිහුන්ගේ වලීවරින් නකියයි එව්වගු තෙග්ග එතම් නිතාංග කිවුන්ගේ බාර ලිබිගෙන් බාබා එක්කනෝ ඒතිකාරු කරුම් ඒ කුෆරුගේ අකීදායි දෙමියොති හමලතුල් අරුෂ් ඒ අරුෂ් උෆුල්ලවැගෙන් තිබ්බවා මලායිකත් දෙකන් ඒ එබේකලුන්නා හැම එකනේ අල්ලාහ් හවාලු කුරබා ෆවා රසක්තේ පුළු ඒ අරුෂු හිප්පවැගෙන් තිබ්බෙමු යාමතා හැමය අරුෂු උෆුල්ලවැගෙන් තිබ්බෙමු ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية එදුවහුග අරුෂු කලිග ෆාන්ගේ රස්කලාංගේ අරුෂු කොළු හිප්පවානෙතේ එබේකලුන්ගේ මච්ච යවුම ඉදින් එදුවහුග සමානිය අම්මලායිකත් බේකලුන් එදුවහුග අරුෂු උෆුල්ලවැගෙන් තිබ්බවානෙතේ ඉල්මෙරි මිදාලවනි නියදු මිහාරු ගියාමතුගේ කුරිය අරුෂු හිප්පවැගෙන් තිබ්බවනි හතරු මලායිකත් බේකන් අතරු මලායිකත් බේකුන් එකමකු හදීසෙන් නෙන් එකම බෙහෙගකුන් ඇසයි හදීසෙන් නෙයි නිහාරු බේකලුන්ගේ ආදදකි කිහාවරෙක්කම හදීසකුණෙන් ඇසයි බයෙන් ඉල්මෙරින් රිවා කුරබ්බා ෆෝරි එයි කියාමෙද්දුවකම මියොති අම්මලායිකත් බේකනු කොම්මෙ කොතිර්වියස් මිහාරුවස් අරුෂු හිප්පවැගෙන් තිබ්බෙයි මලායිකත් බේකලුන් එකන් සාබතු ඒ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මිරාජ් අරා වඩාගෙන ඉරේග එබේකලුන් එකලේ ෆාන් දෙක වඩාගෙන අදි එකලේ ෆාන් එබේකලුන්ගේ බොඩුමින් බයන් කොද්දෙව්වා ෆවේ එබේකලුන්ගේ බොඩුමින්ගස් බයන් කොද්දෙව්වා ෆවේ එයින් බේකලෙක්ගේ ෆෑන් පුලුගේ තමිකනි ෆුලා හැමය කඩොගේ ෆෙන්ගඩොස් මියර ඒ උඩා බිමාදෙ මෙ දුහා ෆුන් කඩෙක්ගේ මතීගේ අරසූරි අන්න බොඩති බේකලුන් තකිගේ ගොතුගා එදේකලුන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කුරබා ෆවේ එහෙන් කම මිහාරුව සෙබේකලුන් කිවිකන් සාර එකම කීක කුර්ආන් ගමියති ගියාමෙද්දෝහුග අරුෂ උෆුල්ලවැගෙන් තිබ්බවානෙතේ අම්මලායිකත් බේකන් දෙමියති අරතකුන් රක්කාතරි කුරවුමා හවාලුවගෙන් තිබ්බවා මලායික ඉන්සානු ඒ කාෆර්ම කමුග වියස් මූමිනුන් කමුග වියස් ඉන්සානුන්න රක්කාතරිකන් අල්ලාහ් ගාදුරෆන් ලිබිගෙන්දේ සවබකි ඉන්සානුන්න ඒ රක්කාතරිකන් නෙයින් නම ඉන්සානායන් හිඳු කොළකොස් දුනියගන හුරවුනස් හිඳු කොළකොස් අල්ලාහ්ගේ හදරකුන් ඉන්සානුන් එබ රක්කාතර කුර සවබකි ඉන්සානුගේ ලොලන්බු ෆෙන්න බෑවරු හන්තත්තන් එබ වේ කායිනාතුගා ලොලන්ු ෆෙන්න මඛලූකුන් තන් වෙසෙබ උලේ කායිනාතුගා එන්කම ඉන්සානුන් වරක් ගිනකන්තත්තකුන් එබ රක්කාතරි කුරබ්බෑ මලාජෙතේ ඒ කාෆරුන් කමුගව සමයකනි මුමිනුන් එකන්යන්නු කාෆරුන් වසේගේ තෙරේක ශාමිල් ඒ අල්ලාහ් කීති කුර්ආන් ගවහි කුරබෑ ෆනි ඉන් කුල්ලු නෆ්සින් ලම්මා අලයිහා හාෆිර් එව්වස් නෆ්සෙන් වේ ඒ නෆ්සු රක්කාතරි කුරාන ෆරාතෙන් නුවා ඒ නෆ්සු රක්කාතරි කුරවමන් අල්ලාහ් මලායිකත් බේකල උකඩ නාළුම්වා එව්වස් නෆ්සෙන් වේ ඒ කාසිරක්කම් ගවියස් එන්කම අලතකුන් රක්කාතරි කුරවුමාවෙස් එබවේ හවාලේ වඩාගේ කොම්බෙ මීහක එබ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා මලායිකත් බේකලම් කඩාළුවා කොම්බෙ මීහක ඒ බේකලම්ගේ අදකුවේ හැවස් ගන කුරීගේ දරුසුවා බයාන් දරියන් ගජ්ජතයි බේකලම් ලාදදා බෙහෙවත الله كيتي قرآن وحي قرآن له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله له معقبات من بين يديه ومن خلفه إنسان آگے فورگهن نائنائي كرمتين إن ركاتر كرمغا بدلوا بيكلون تكبه معنى كي هندنا حوير بدلوا بيكلون ديوتي بدل كروا بيكلون تكبه أي ملائكة بيكلون يحفظونه من أمر الله الله أمر فلا إبيكلون إنسان ركاتر كره الله أمر فلا إنسان إبيكلون ركاتر كره دنيا بيابر نصيبة تكونا جنينك كيبانا شيطانك كيبان إنسان الله أمر فلا ملائكة بيكلون ركاتر كره مته إمتى عملت اليوفما حوالو تبوا ملائكة
amaluta liwuma insanu qura amaluta barabaran eba liwve mundema ebbes kame van hanawe kan sirro gan nudana nikan nuliwvias Allah subhanahu wa ta'ala fidi wodigen be insanu ge hisabu bendewuma nuliwvias ehen namois insana piyame duwahuga nikaman inkar qur'an tire eliwan insana Allah ge habratuba giyame duwahugas jadal qur'an inkar qur'an ena nubakan takkuri kama Allah subhanahu wa ta'ala konma insana ge karuga e faitangalu bawana giyane do wa kullu insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba Allah ve Quran tunan Allah do hu konma insana karuga ena ka faingalu ba ena kurmati ge faingalu ba de ba ufini adi Allah wahi kurabane ale kale ge faingamilla kiyalare ngadu hisabu nu bellegiyas tima Allah ngadu hisabu nu bellevias tiba hamilla nafsaddas fudene miyadu tiba ga hamilla nafsu hisabu kollati oti uriya kene fennas engin insana inkar qur'an te evarum basena inkar qur'an evarum bas inkar qur'an ena munane ko bahe mikandatta tiwanna kurkam ge hekka kiboba Allah wani duniyega wes kame saadu kurmattaka madwegen dehekinge etiwasla bafe ehma ko bahe hekka ki Allah veturan kiman Allah nu fudehe hikkege gotuwa ekamang ena inkar qur'an gabulen qur'an insana ge jadalu mir gabulen qur'an elai ehigo Allah subhanahu wa ta'ala enage aga sikke jassawa aga bandu kolla browana enage aissa enage hangado enage bunawantan ena khilafa hekiden fashan al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun ibang Allah ngede enage aga bandu kolla bawo shun sikke jassawa usume den ena khilafan enage aissa ba kadakka ena khilafan hekiden fashan den nonnane na khabuna ene chingar ena bunawantan ena khilafa e ba kadakka hekide en kamu insana ge amaluta liwkuma awadu eba tibba malaike bekalun Allah wa ikrabani wa inna alaykum lahafidhin amakarun tibami hum gemacha ve rakatil wa bayaku mane kitela amalta rakatil kurabba bayaku ve tibami hum macha Allah khanda alwa kiraman ebekalun ki mai begen wa bekalun tahike katibin liwfa bekalun tahike ya'maluna ma taf'alun ya'lamuna ma taf'alun tiabami qura kantatta ebekanu dene wada gannawate ebbes kanu ebekanna bang hanawe ganno kurave ebbes kam hitan arwa erumaddan den ebekanu dene wada ganna insana ge hitan ara kantatta kan danden ebekanu dene wada gannawane anen ayatu Allah ve qurban iz yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id baddal qura de farat ngas insana ge kanai faratun na vai faratun baddal kurwa ishinde wada gannawa hinde ei de malaike bekanu ei insana qura amal talli wa de malaike bekanu nuba amal takarangalu amalta nuba amal takarangalu amal talli wa de bekalun ei ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ena dinu hama misbah ber koshenulane ena ge gatuga tayyaran haziru tibwa de malaike bekanu ekannu liwane gotana ya kamelli erigen lebade insana qura ekama ko insana ekan tasawwuran kurave enkam faafe kan araga naka jehelu besno insana fenna gotalli ekan tatalli ere nama insana birugati selum qur'ane besno ba kan insana no ba baheddula kunnu bunana ena fenna gotalli ere nama no tena ge nikpuri mati ge liye na ena no bunana no ba echeddula kunnu qur'ane no ba amale ekama ko ena kan no fene liye tane emma gaburen no kurave gaburen no kurave ni kan tattake gabul no kurave tive no ga kan tattawga terega ginani ulevenni no ba bastadulum mi der kuraveni gabulu no kurave ti tima kima buna basta tima kura amaluta barabara liyewe kan ena afsri kama yagin kama etuwa gabulu kurave nama enan no ba kan tattakan aragatun kudawa shakke vesle demyoti nakira munkar demaraike bekanu ei kavvaluga suwal kurabba de malaikatu kavvaluga komme miyakus marwahiduga ena ibrata wada gannawa nami de malaike dekanu wadagen ena suwal tak tin suwal kurabbawan komme miyaka tin suwal kurabbawane may rasulullah abu hurairah ik ben riwayat mani kayfan vidalwani qalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevie iza qubiral mayyitu mayyita waludani me hinduga mayyita waludani me hinduga atahu malakani aswadani azraqani ena egatan annane kalu adi lofu nukulaga wade malaikate kalu adi lofu nukulaga wade malaikate e biruwari goto Allah subhanahu wa ta'ala e bekalun edakkawani eki gojgotan edakkawani havvalokge edakkawa e nakir munkarde malaikat bekalun mayyitan edakwana or biruwari gotekka biruwari sifaydi edakwana ede bekalun mayyita biruganna ede bekalun fenna ira birun fikkanda irenda yuqalu li ahadihima al munkar wal akhar an nakir egiteren ebbekalege namfulaki ei munkare wal akhar an ebbekalege namfulaki ei an nakir nakire e nakir munkar de malaika bekalun ei de malaika bekalu be namfula e nakiro ei ekak ebbekalaka kiya namfulo munkaro yani ebbekalaka kiya namfulo ede bekalun wadagen ano komni miyakaves tin suwal probabane ei man rabbuk tibaga rabbaki ga koe man nabiyuk tibaga nabiyai ka koe ma dinuk tibaga dinaki koe etin suwal komme miyakas probabane ehen namaves rangalu jawabu deveni kom bayaka iman da sawali amal kurimi huna duniyega Allah wahi korabani yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Allah subhanahu wa ta'ala e sabitu gen wa basulun sabitu ko devani kom bay e kavvalu goves emi hunga sabitu ko devani e iman ga sawali amal kurimi duniyega iman legen tibe salihu amalu kurimi hun na Allah subhanahu wa ta'ala kavvalu ga سوال تك جواب دينوگه توفيق ميدفن دميوتي سواروگه کے خازنون سواروگه کے خازنون ابهي سواروگه بلهټ مټکا تبوا ملائکه بیکلون سواروگه وانتورن سلام بدالو اميون المهمان داري ادا قربن تبوا ملائکه بیکلون بیکلون کنتکا حوالو تبوا ملائکه بیکلون سواروگه کنت تبلا حقوا ملائکه بیکلون اگه ام اسکون نواني رضوان عليه السلام رضوان عليه السلام إما إسكون النواني الله كيتي قرآن قبعي قرباني وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الله التقوى برميهم دنيا الله سبحانه وتعالى التقوى برميهم أميهم سورجيا جندوينته زمرا جماعة جماعة أميهم سورجيا جندوينته لانه كي بايجي عمل تهوج نسبتهم سورجيا ونمندان ebeg amal tahuge nisbatan iffarqan swargawantaverin gendeveni jamaata ay emme iskotti bimihun emme kurin emihun swarga wadegen da goibves bayan kurei fave ewa kata giyamet duhan imam huge mauluga tafsir ko bayan megen dan inshallah hatta iza ja'uha ebanihun swarge ge gatangan nahinduga wa futihat abwabuha etange dor koltan hugen dane etanga dorkolu tanghulu igen dane khazin swarge khazinunta dorkolu tanghulu bari de bawane ad dorkolu swargega wa qala lahu khazanatuha etanga khazinunta emihuna dannawanete maneke malaike bekanun e swargonta verinna dannawanete salamun alayki tebani macha salam ikkan okke bekanun no furtan salam idalwana swargonta verinna salamun alaykum tibtum tebani hum duniye koluni hewla fa koshe هيولفا كوشة دنيا كتيا بامهم روني إهنكم فدخلوها خالدين تيا بامهم متنا بناشة أبدوجي أبدت دميتيجي أبدوجي أبدت دميتيجي كذا تيا بامهم دسوار كذا بناش أنا عايز تقول الله يكرر بري والملائكة يدخلون عليهم من كل بار ملائكة بيكلون كميهم كعاتا بيد وداعين تيبوانة من كل بار سورغ هوريها دور كورتاك huriha dor koltak ufaveri manzare malaike bekala swargontar na fennane e bekala na swargontar na salan kongulen wahaka dakka ulene tanga emma mi barang ufaveri manzare ni swarwe kantaka hawalu tibba malaike bekalu Allah subhanahu wa ta'ala ge amrufla emmeti narakage khazinu narakage kantaka hawalu tibba malaike bekalu Allah subhanahu wa ta'ala narakage kantatta abalu kurabba fatibba malaika bekal zabaniya malaika bekal orang harqashi bekal takenei marugada bekal takenei ippuluga rahamuge zarreggenin warwaswa zarreggenin
දැන් විශ්නා නරකවන්ත වෙරනා මෙදුග එබේකලු හන්තක් පුරම්බාන ගොයි හිප්පුළුග රහමුග zadregගෙම වරවස්වානේ එබේකනු නාබෙහෙ ගොතුන් ඇස්වා ආයිත්ත මෙතිකීතු ගොවානුග අල්ලාහ් විකරවනි වනාදෝ යා මාලිකු ලියකුදි අලයිනා රබ්බුක් قال إنكم ماكثون වනාදෝ නරකවන්ත වෙරින් ගොවාන ගානතේ නරකයාග යා මාලිකු ඒ මාලිකේ ලියපොදි අලයිනා රබ්බුක් ඛලීෆාන් ගොරස් කලාංගෙ දන්නායදෙන් පවාෂේ ලියපොදි අලයිනා රබ්බුක් අහරමින්ගේ කන්ත එපොන් නිම්මායල දෙබෝ නක්තරෙව නමාර නි අසාබුගනු බෑතිබ්බා ni azabu gani alifanu be terenga no bati bawati mandang ekkon kundi kon nattale delba ehen dannawa delba malika medan non malika I narakage hazimunge istun hunnawa malaikanga malikange mi hum idan nan e malike allah nikan dannawa debba ballaware aharenange kantan ekkon nimmawal de nattale muare jawab ngana kine भाई बिवाहित हुए वे जवाब अन्ना ने साड़ी सार पान इमेंतिकल जवाब इंतजार को तिबे साड़ी सार पर जवाब अन्ना ने पीने आल इन्नकुम माकिसून अल्लाह ए कुरान इन्नकुम माकिसून के बांग में तांग देमिति बे ने त्याला नत्तैन वेले अम इन हम्मड वदानि वरन हंगड गए इन हम्मड वदानि वरन हंगड गए अम अदा अदा अलिफान होगा मारूस रुए हम तिबेंचे من ركاي كانت تكهوالي تبا ملائكة بيكنو الله يقرن عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون عليها ملائكة نركن الله كان على في ملائكة بيكن تك غلاظ حركشي شداد برغدا حركشي برغدا هيبلو حرب بيكن تك تبوانته لا يعصون الله ما أمرهم එබේකලුන් අල්ලාහ් එබේකලුන් අමර කරවා එද්ස් කනක මු르දි වඩේ නුගන්නවාන තේ වයෆලුන මා යුමරුන් එබේකලුන් කුරවානේ කොම්මේ කමක අල්ලාහ් එබේකලුන් අමර කරවා මිතාංග මිවාහ කබයන් කුරයි ෆමිවනි ඒ කොම්මේ කොතෙද්දසේ මිහුන් රොය හේරි ආදේශ කුරාන නරකවන්තෝ මිතාංග අල්ලාහ් ඉෂාරේ කරවනි එබේකලුන්ගේ හිප්පුල රහමුගේ කම්ෆලබ්ස් මන්නා නුවානේ රහමුගේ කම්ෆලබ්ස් ei allahu rahmu ekkonnanga wafane be kan dehippulutan rahmu zadde mi waru swanamata ene tura adeha kommes lu hagun nama slu yedde bawan ei mi hum malikat dan nawane allah dan nawane eddos nama bes azabuli kolla debba yukhaffif anna yawman min al azab emmedu wa gun nama bes har men mitanu ga azabuli kolla debba emmedu hat onnamat mi hum roye her ades ko kofadan nawa ekama ko ebe kange hippuluga rahmuge zarrebs huyata eddosawa sazabuli kolle deveni no allah yoti ekanon ishare korome ebe kalunge hippuluga zarregge me warwas rahme nuane anen ayatu allah ekrobani waqala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adab narakawan taverin narakaga khazim dannawanete adeha elvenin dannawanete telange raskananga nikandanna de goballawahe يخفف عنا يوم من العذاب ادوس نوس عذاب لي كل ديش ادوس نوس عذاب لي كل ديش كما كو كم نوان تميوتي ان غايتك عليها 19 الله سبحانه وتعالى ان ركاي كنتم حوال قرب فني نركاي مچ خندالو بافنني نوار ملائكه ام ملائكه بكذا كسده إيها بار قد بيكل إكما كوي بيكلنغ عدد الله نبافوا مقصد وسطي قرآن وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا كما الله بيكلنغ عدد لباف إباني نوار أي كافر ميهن امتحان بيقوب بي إبانو مكة مشبه صلى كورتا ميهن كترم باي بودا تنگ اسموراني محمد غفان إبابونه ملا نركاگ حوال کو فتوی نوار علم متمني هن حوال وارتي من متمني هن حوال وا emihun emihunna mashwara ko min immala malaika bekanu kattan immala hawalu emmen awar malaika bekanu harban adalakum gotenje aharban me obba awar min emme malaika bekala poskude jibril alayhis salam ekani ekay panu gini kanya e o sabunga rattan e fullaga lemmi udahama o fullaga bandum me jesse udahama en o fulla en aipo
ekali fan adella valima sammuda bagine me taffalaaride emme malaikata kufude tamako e adadu Allah navas wani imtihana kattaka demmiyoti rahim takugawa daringe kantaka hawali ve tibbawa malaik in huriha kamaka Allah wani malaika betron hawala buniyege huriha kama mitani hada intizam kunna dani buniyege kantatta Allah migenda qiyamata hramaya mi intizam onnane rahim tahugawa daringe madatta kawas malaika bekalun hawala kuraba fave Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawani elifan hadis kurawani inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa yabami kurami egge khalqu kurawun enage mammage baduga jamawe 40 wasodde me men nutfa igotuga summa yakuna alaqatan den anes 40 simami badalwani le kodaka misla dade summa yakunu mudghatan den mas kodaka mi badalwani anes 40 sima summa yub'athu ilayhi al malak den malaikatani fonoveni hatar maswa duwahu qur'ana edovve duwahuga malaikatani fonoveni fayu umaru bi arba'i kalimata hataru kamaka amru kurabba fa Allah subhanahu wa ta'ala malaikatani fonoveni ay bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'id enage rizquri ufumara enabe ajali ufumara enage amaluli ufuma adi enaki ei baajjagaretton wata abaajjagaretton yuzuma euri hatawalli evigen mammage bano nikumage mihanno nikunno kujjama emati farbadataka hawalwe hunnawa malaikata farbadataka Allah subhanahu wa ta'ala farbaltagus malaikatun hawal program e farbaltagus ajab purani kan tattave anna aisha qalat ma Allah rasul aisha dufana ben riwayat mane kamana vidal wani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurawi fanadani malakul jibal mi makka ga mushrikun ekale ga fala aniya puri hinduga mi toif ga hadisaba ekale fanange mi aniya tak puri hinduga ekale fan hadis ful kurawani timan kale fana farbada tahuga malaikata goalevi matin goalevi farbada tahuga malaikata fasallama alayya timan kale fana salam vidalo wefa vidalo ye ya muhammad e muhammad inna Allah qad sami'a qawla qawmika lak amakarawarum kale fana be bawum gani istakun kale fana edin jawabu Allahu adwasarange wa ana malakun jibal timanne ki farbada tahuga malaikata وقد بعثني ربك إليك لتأمرني بأمرك الله تمنى خليفان باري يفنو غبي خليفان بينم فلو أمركم تمنى أمر كروما خليفان بينم كم بدارواره فما شئت خليفان إدي ودا كنمنكم كمنه إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين خليفان إدي ودا كنوانو أمي مكة دفرات غميوا دفر بدا ديتر ميون لفتا لففا يمون نتا لففا خليفان إدي ودا كنوا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرباني مي رحمة نفيان كريفانو حديث قرباني بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا أديك ينه تمن كليغ فان إدي وداغن نواني الله سبحانه وتعالى إمي هنگ سلبتكم الله إكاوانتكم كلاغ يا شريكون قرآن بايكو كلاغ نيرونجي مشه أنا كي لفا بايكو مي هنگ فراتون نيرو مره تمن كليفان إدي وداغن نواني نيو حلا قرباكا تمن كليفان إدي وداغ nugannawa den adiye selogori mige bay baakata wagutu samawejje den anna dal sedde inshallah den way bayan qurani duaike Allah subhanahu wa ta'ala algon menna ni kan takaffur haman iman muge he tawfiq devu wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh